Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kami di sana, dalam acara melaksanakan adaik arak baku Nagari Solok, turun dari rumah gadang Mande Datuak Tangkani di Panawan, ya. Kelurahan Sindang Korong sana. Mudah-mudahan acara pado mamantakan untuak arak baku sukses andaknyo pado siang kini di sana, jan tajadi pulo, mudah-mudahan jan tajadi pulo ujan pado siang nanti. Mande-mande sadang basegeh-segeh caro kami nyo di sana, yo, sadang basiap-siap mande-mande kami. Oh, baliau. Sadang basiap-siap mande kami. Kalau yang babaju itam, urang tuo caro kami Solok. Mande-mande kito baju kurik, baju merah. Lengkap. Ado baju merah, baju kurik, baju itam urang tuo. Ko caro adaik kami Nagari Solok. Arak bako. Ko anak daro nan ka diarak jo marapulainyo ko. Yo. Marapulainyo saba sabanta tu. Ko, iyo, iyo, iyo. Ko nyo mande kito yang ka maarak. Ko nan mande, ko cari bana kini. Tapi beko dek mande mintak balagu, yo, sinan muko. Jadi mande, insyaallah. Ko anak daro kito tu. Anak duo apo, jo anak. Kamari siap buat takalam. Supayo jan takalam. Deh, yo sayang mande ka anak pisang yo, ka anak yo. Jan tu jonjong kecek mande. Yo, anak mande banyak lai. Deh, iko bakecek urang ndak mande. Urang Batak manggulai ciliang, ciliang digulai lado mudo. Anak rancak minantu santiang, kito mamandang sanang sajo. Hei. Oi, mati. Ha. Mati mak bangkeh mamandang, yo. Arak bako. Turunnyo di rumah urang, rumah mande Datuak Tangkali Panawan. Yo, Panawan yo, Dek, yo? Garek pacik marapulai jatuah anak daro ko. Bakalulun tangih juo ko. Nyonya Datuak Tangkali. Mande kito, baju kuriak. Barak anak yo. Turun dari rumah gadang Mande Datuak Tangkali Panawan. bako sambuang manyambuang. Nyo makin lamo makin batambah banyak bako. Masuaklah lai, Bu RT. Ah, masuaklah rombongan Bu RT lai. Samakin lamo, samakin panjang arak bako, sanak. Ko lah adaik tradisi kami di Solok. Lai. Bu RT wak, ah, lah. Mak namonyo? Ah, Mak Bangkeh. Mak Bangkeh. Sibuk Datuak maurus anak yo. Sanang bana ati ande maarak anak pisang, yo. Sanang bana. Jo kamanakan ambo ko, ah. Iyo. Ko balau. Ah, Datuak Tangkali maarak anak. Jo balau kakak kito ko, ah. Ah, niniak mamak arih bijaksano dalam nagari baliau. Ah, Beko arak bako ciek lai mande-mande sadang manunggu di siko yo. Di Jalan Baru. Manunggu nak daro marapulai tibo. Mande-mande bataduah dulu samantaro. Manunggu arakan. Baarak dari Panawan, dari rumah gadang Datuak Tangkali. Rumah gadang Mande Datuak Tangkali. Masuk dalam barisan. Di Mak Bangkeh. Yup. Aduh, beko bia nyantan si Rizu. Ko sanak tambahan arak bako, adek Solok di sanak yo. Yaitu anak dari Datuak Tangkali, yo. Baarak dari rumah gadang Panawan, Sembilan Korong. Mangamek sanak ko. Mangamek sanak. Apa mana? Yo kamek nan duduak situ gak lamo, Stek. Manunggu nak daro jo marapulai tibo. Oh, limas kami. Ko mande-mande kito mananti arak bako ciek lai yo. Secara langsung. Alah, kalau adik sayang nak bako. Ko sarombongan lai arak bako. Mananti marapulai jo nak daro baarak dari Panawan, rumah gadang Datuak Tangkali. Baungoh lah kandiangnyo. Rombongan manunggu arak bako yang paliang tarakhir bakumpua di siko dakek Simpang Rawang. Ha, Mak sanang pai Pak RW. Iyo. Labiah kurang 300 urang arak induak bako sanak. Ko nan ndak bisa kami malupoan di Kota Solok ko ah. Yo, yo, tiok tanggali. Yo. Sarupo Pak Jonendra, Pak Rusdi Saleh. Jonendra duo. Yo. Samo Jonendra aja, tapi ko nan Datuak Tangkali yo. Ko Pak Jonendra Kota Patepan. SH, ya. SH, yang SH. Ko Pak Rusdi Saleh.